Soy Federico García Lorca, poeta español de la generación del 27. En 1929 huí a Nueva York porque tuve un desengaño amoroso. Tenía que alejarme de España. Triste y abatido, compuse el poemario Poeta en Nueva York. Tuvo un gran éxito. Antonieta Rivas, mi amiga mexicana, leyó algunos poemas. Se quedó maravillada. Entusiasmada, pensó en que se había de editar una edición bilingüe. Fue Antonieta la que se puso en contacto con el editor norteamericano, Cummings. Este estuvo de acuerdo, pero nos puso una condición: quería visitar Andalucía. I think Lorca is amazing. What do you think about him? I think he's brilliant. Yeah, in my opinion, he's going to success. Yeah, sure. Remember that we have a show in the Cotton Club. Yes, at 8 o'clock. What are you gonna play? Listen. It's amazing. I know. Well, after meeting Lorca, I think that you've introduced me a great person. Can I say him then that you will publish a bilingual edition of its book? Of course, but I have an idea. What is it? First, I want to know where this genius created its poems. You want to go to Andalusia? You'll go. Però en aquest país caïnista, a més, ara la seva carrera està en mans d'una altra dona, l'Antonieta Rivas. ¿L'Antonieta Rivas? La intelectual mexicana? Sí, Federico la va conèixer a Nova York I va caure enamorada d'ell. I tant, estava movent les teves influències perquè tal, que Poeta en Nova York sigui editat i li sigui una edició bilingüe. En espanyol i anglès. Ja té tants diners. No, era un amic. Venga. Lorca no t'estime. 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 Asesinado por el cielo, entre las formas que van hacia la sierpe y las formas que buscan el cristal, dejaré crecer mis cabellos. Con el árbol de muñones que no canta y el niño con el blanco rostro de huevo, con los animalitos de cabeza rota y el agua arpienta de los pies secos. Con todo lo que tiene cansancio sordomudo y mariposa ahogada en el tintero. Tropezando con mi rostro distinto cada día, asesinado por el cielo. Pues no sé la verdad. ¿Tú qué propones? Yo no propongo nada. Yo tengo que irme a la estación, que como no, siempre tengo tal de llegar tarde. Vale, pues nosotros pagamos y nos vamos también. How much do I owe? 5 euros. Okay. Goodbye. Bye. God, he has forgotten the wallet. Oh my God. Yeah. In Cerro. Oh, they are taking a long time. Look, they are there. Hi. Mr. Cummings. Mr. Cummings está afónico. Oh, finally I found you. You have forgotten the wallet. Oh, it's mine. Thank you very much. You're from here, aren't you? Yes, I was working here for 3 years. And will you know something? Yes,
you can go to the ski club. Is there? Yes, it's right here. Okay, come on. Thank you so much. We are going to explain you some interesting things about this emblematic site. By then, it was the second largest mosque in the world, only after than the Mecca. Normally, the Qibla is oriented to the Mecca, but look at this, it's oriented to the sun. And this is all. Asesinato. ¿Cómo fue? Una grieta en la mejilla. ¿Eso es todo? Una uña que aprieta el tallo. Un alfiler que bucea. Hasta encontrar las raicillas del grito. Y el mar deja de moverse. ¿Cómo? ¿Cómo fue? Así. Déjame, de esa manera. Sí. El corazón salió solo. ¡Ay! ¡Ay de mí! If we win, you will have to show us the judería. If we win, you will invite us to our crown of dreams. Oh, we have win. You will have to show us the judería. Okay, here we go. La Judería is a neighborhood of Córdoba where the Jews use it to live. Its architectures and temples are the main sightseeing attraction. The monuments which stand out are the Miamodes and the synagogue. What a beautiful neighborhood. Córdoba is one of the most legendary cities. One of the legends is about a widowed mother that lived in Córdoba with her son. One day, her son stole the money and the food of her mother. The mother cursed her son for leaving her with nothing. The son and his girlfriend were sheltering from the cold when a wall fell on them. When they discovered them, their bodies were embarrassed in the position of lovers. Wow, that is sad story. Oh, yes. It's too late. We have to go. Yes. Okay. Bye. Ciudad sin sueño. No duerme nadie por el cielo, nadie, nadie, no duerme nadie. Las criaturas de la luna huelen y rondan sus cabañas. Vendrán las cigüeñas vivas a morder a los hombres que no sueñan, y el que huye con el corazón roto encontrará por las esquinas al increíble cocodrilo quieto bajo la tierna protesta de los astros. No duerme nadie por el mundo, nadie, nadie, no duerme nadie. Hay un muerto en el cementerio más lejano, que se queja 3 años, porque tiene un paisaje seco en la rodilla. Y el niño que enterraron esta mañana lloraba tanto, que hubo necesidad de llamar a los perros para que callase. No es sueño la vida. Alerta, alerta, alerta. Nos caemos por las escaleras para comer la tierra húmeda, o subimos al filo de la nieve con el coro de las dalias muertas. Pero no hay olvido, ni sueño, carne viva, los besos atan las bocas, en una maraña de venas recientes, y al que le duele su dolor, le dolerá sin descanso, y al que le teme la muerte, la llevará sobre sus hombros. Un día, los caballos vivirán en las tabernas y las hormigas furiosas atacarán los cielos amarillos que se refugian en los ojos de las vacas. Otro día veremos la resurrección de las mariposas disecadas, y aun andando por un paisaje de esponjas grises y barcos mudos, veremos brillar nuestro anillo y manar rosas de nuestra lengua. Alerta, alerta, alerta. A los que guardan todavía huellas de zarpa y aguacero. Aquel muchacho que llora porque no sabe la invención del puente, o aquel muerto que ya no tiene más que la cabeza y un zapato. Hay que llevarlos al muro donde iguanas y sierpes esperan.
donde espera la dentadura del oso, donde espera la mano momificada del niño, y la piel del camello se eriza con un violento escalofrío azul. No duerme nadie por el cielo, nadie, no duerme nadie. Pero si alguien cierra los ojos, azotadlo, hijos míos, azotadlo. Hay un panorama de ojos abiertos y amargas llagas encendidas. No duerme nadie por el mundo, nadie, ya lo he dicho, no duerme nadie. Pero si alguien tiene por la noche exceso de musgo en las sienes, abrid los escotillones para que vea, bajo la luna, las copas falsas, el veneno y la calavera de los teatros. Well, I couldn't sleep because of the heat, or the ending wasn't so bad. Okay, what are we going to visit today? We have prepared you to visit through the neighborhood El Albacete. Oh, you love it. Okay, let's go. This neighborhood is very special. It's situated near La Alhambra, and from here you can see most part of Granada. I have to say, it's very beautiful. This neighborhood symbolizes the culture mix in Granada and Catalonia. Wow, this fact is amazing. And from now on, you will learn a lot of facts, interesting facts like that. Come on, let's visit Granada together. Let's see it. La aurora de Nueva York. La aurora de Nueva York tiene 4 columnas de cieno y un huracán de negras palomas que chapotean las aguas podridas. La aurora de Nueva York gime por las inmensas escaleras, buscando entre las artistas nardos de angustia dibujada. La aurora llega y nadie la recibe en su boca, porque allí no hay mañana ni esperanza posible. A veces las monedas en enjambres furiosos taladran y devoran a abandonados niños. Los primeros que salen comprenden con sus huesos que no habrá paraísos ni amores desahojados. Saben que van al cielo de números y leyes, a los juegos sin arte, a sudores sin fruto. La luz es sepultada por cadenas y ruidos, en impúdico reto de ciencias sin raíces. Por los barrios hay gentes que vacilan insomnes, como recién salidos. Hey, Mr. Cummings. Oh, hi. How was your little tour in the Patio de los Leones? Well, it was nice, but I want to see something different. Something special, maybe. Oh, if you want to see that, we have the perfect place for you. The Generalife is a village with gardens. It was inhabited by the Islamic kings of Granada, the place that we're standing right now. It is beautiful, and it was conceived as a rural village, where ornamental gardens and vegetable paths are integrated near Alhambra. Furthermore, because of its decorative old elements, this palace was constructed in the end of 13th century by the second Sultan of the Nasrid dynasty, Mohammed II. And December, I think that they should know that this place has been declared World Heritage by the UNESCO in 1984. Oh, that would impress me. This place is wonderful and interesting. Cielo vivo. Yo no podré quejarme si no encontré lo que buscaba. Cerca de las piedras sin jugo y los insectos vacíos, no veré el duelo del sol con las criaturas en carne viva. Pero mira el primer paisaje de choques, líquidos y rumores, que transmina a niño recién nacido y donde toda superficie es evitada. Para entender que lo que busco tendrá su blanco de alegría, cuando yo vuele mezclado con el amor y las arenas. Allí no llega la escarcha de los ojos apagados, ni el mugido del árbol asesinado por la oruga. Allí todas las formas guardan entrelazadas
una sola expresión frenética de avance. No puedes avanzar por los enjambres de corola, porque el aire disuelve tus dientes de azúcar, ni puedes acariciar la fugaz hoja del helecho, sin sentir el asombro definitivo del marfil. Allí abajo, las raíces y en la médula del aire, se comprende la verdad de las cosas equivocadas. El nadador de níquel que acecha la onda más fina y el rebaño de vacas nocturnas con rojas patitas de mujer. Ya no podré quejarme si no encontré lo que buscaba, pero me iré al primer paisaje de humedades y latidos, para entender que lo que busco tendrá su blanco de alegría, cuando yo vuele mezclado con el amor y las arenas. Vuelo fresco de siempre sobre lechos vacíos, sobre grupos de brisas y barcos encallados. Tropiezo vacilante por la dura eternidad fija y amor al fin sin alba. Amor, amor visible. Basta ya, cariño, basta ya. Vete, no quiero saber de ti. Ya te digo no. Ya son las 4. ¿Y a qué hora habíamos quedado con Lorca y Cumi? A las 4. Nosotros tan puntuales como siempre. Pues vámonos ya. No, que me quiero acabar mi zumito. ¿Pero qué dices? Que no lo podemos hacer esperar. Ya, si no, el Lorca se pondrá furioso. No sé quién se ofreció a enseñarle el barrio, con la calor que hace. Bueno, vámonos ya, que son las 4:10 y nos estarán esperando. Apareció la chavala que pregunta. ¿Cuánto tiempo? Hola, tenía muchas ganas de veros. Aquí os presenta a mi amigo Cummings y a sus amigos que vienen esta semana desde América. Muy buena algo para la música. I am sorry to explain us that we have to show you the Albert Thing. Yes, we are from here since we were a child. And we know it very well. Neighborhood of Granada, which has been full of opposite here of Alhambra. You can see it here. Wow, it's amazing. I love it so much. Oh, Alhambra is so amazing. I like it. Yes, it's so beautiful. The layout came about when Granada was ruled by the Arabs long before the advent of cars. So the streets from a narrow cobblestone made interposed with small squares. So interesting. Yes. Pero que ves la gorra de Erika. The streets of the Albaicin are covered by a lot of stone. Car access is difficult. The Albertine is not just a tourist attraction. There are normally a couple of gypsies selling little snails or people that sing or dance in the squares. Well, I love the people here because they're so nice and I love the music and dance too. So let's go to them. Oda Walt Whitman. Por el East River y el Bronx, los muchachos cantaban enseñando sus cinturas, con la rueda, el aceite, el cuero y el martillo. 90.000 mineros sacaban la plata de las rocas, y los niños dibujaban escaleras y perspectivas. Pero ninguno se dormía, ninguno quería ser el río, ninguno amaba las hojas grandes, ninguno la lengua azul de la playa. River y el Queensbrook, los muchachos luchaban con la industria, y los judíos vendían al faro del río, la rosa de la circuncisión, y el cielo desembocaba por los puentes y los tejados. Manadas de bisontes empujadas por el viento. Pero ninguno se detenía, ninguno quería ser nube, ninguno buscaba los helechos ni la rueda amarilla del tamboril. Cuando la luna salga, las poleas rodarán por tu mar el cielo. Un límite de agujas cercará la memoria y los ataúdes se llevarán a los que no trabajen.
Nueva York de cieno, Nueva York de alhambras y de muerte. ¿Qué ángel llevas oculto en la mejilla? ¿Qué voz perfecta dirá las verdades del trigo? ¿Quién el sueño terrible de sus anémonas manchadas? Ni un solo momento, viejo hermoso Walt Whitman, he dejado de ver tu barba llena de mariposas, ni tus hombros gastados por la luna, ni tus muslos de Apolo virginal, ni tu voz como columna de ceniza. Anciano hermoso como la niebla, que gemías igual que un pájaro, con el sexo atravesado por una aguja. Enemigo del sátiro, enemigo de la vida, y amante de los cuerpos bajo la burda tela. Ni un solo momento, hermosa viril, que en montes de carbón, anuncios y ferrocarriles. Soñabas ser un río y dormir como un río, con aquel camarada que podría en tu pecho un pequeño dolor de ignorante leopardo. Ni un solo momento, Adán de sangre, macho hombre, solo en el mar, viejo hermoso Walt Whitman, porque por los azoteas agrupas en los bares, saliendo en racimos de las alcantarillas, temblando entre las piernas de los chofers o gritando en las plataformas del ajenjo. Los maricas Walt Whitman te soñaban. También ese, también, y se despeñan sobre tu barba luminosa y casta, rubios del norte, negros de la arena, muchedumbres de gritos y ademanes, como gatos y como las serpientes. Los maricas, Walt Whitman, los maricas, turbios de lágrimas, carne para fusta, bota o mordisco de los domadores. También ese, también. Dedos teñidos apuntan a la orilla de tu sueño, cuando el amigo come tu manzana con un leve sabor de gasolina, y el sol canta por los ombligos de los muchachos que juegan bajo los puentes. Pero tú no buscabas los ojos arañados, ni el pantano oscurísimo donde sumergen a los niños, ni la sílaba helada, ni las curvas heridas como panza de sapo, que llevan los maricas en coches y terrazas, mientras la luna los azota por las esquinas del terror. Tú buscabas un desnudo que fuera como un río toro, y sueño que junte la rueda con el agua, padre de tu agonía, camelia de tu muerte, y quimera de las llamas de tu ecuador oculto. Porque es justo que el hombre no busque su deleite en la selva de sangre de la mañana próxima. El cielo tiene playas donde evitar la vida, y hay cuerpos que no deben repetirse en la aurora. Agonía, agonía, sueño, y fermento y sueño. Este es el mundo, amigo, agonía, agonía. Los muertos se descomponen bajo el reloj de las ciudades. La guerra pasa llorando con 1.000.000 de ratas grises. Los ricos dan a sus queridas pequeños moribundos iluminados, y la vida no es noble, ni buena, ni sagrada. Puede el hombre, si quiere, conducir su deseo por vena de coral o celeste desnudo. Mañana los amores serán rocas y el tiempo una brisa que viene dormida por las ramas. No levanto mi voz, viejo Walt Whitman, contra el niño que escribe nombre de niña en su almohada, ni contra el muchacho que se viste de novia en la oscuridad del ropero, ni contra los solitarios de los casinos que beben con asco el agua de la prostitución, ni contra los hombres de mirada verde que aman al hombre y queman sus labios en silencio, pero sí contra vosotros, maricas de las ciudades, de carne tumefacta y pensamiento inmundo, madres de lodo, arpias, enemigos sin sueño del amor, que reparte coronas de alegría. Contra vosotros siempre quedáis a los muchachos gotas de sucia muerte con amargo veneno. Contra vosotros siempre faeréis de Norteamérica, pájaros de La Habana, jotos de México, sarasas de Cádiz, apios de Sevilla, cancos de Madrid, floras de Alicante, adelaidas de Portugal. Maricas de todo el mundo, asesinos de palomas, esclavos de la mujer, perros de sus tocadores, abiertos en las plazas, con fiebre de abanico o emboscadas en yertos paisajes de cine. No haya cuartel, la muerte, mana de vuestros ojos y agrupa flores grises en la orilla del cielo. No haya cuartel, alerta, que los confundidos, los puros, los clásicos, los señalados, los suplicantes, os cierran las puertas del bacanal. Yo, Walt Whitman, durmiendo en las orillas de Hudson,
con la barba hacia el polo y las manos abiertas, arcilla blanca o nieve. Tu lengua está llamada camaradas que velan tus gacelas sin tono. Duerme, no queda nada. Una danza de muros agita las praderas y América se anega de máquinas y llanto. Quiero que el aire fuerte de la noche más honda quite flores y letras del árbol donde duermes y un niño negro anuncie a los blancos del oro la llegada del reino de la espiga. Buenos días, señor Lorca. Parece que llega su invitado. Hemos pensado de llevaros a conocer los sitios más importantes de la ciudad. Well, Mr. Lorca and Mr. Cummins, this building is the Cathedral of Granada. Now, we are going to tell you a lot of histories about this cathedral. This cathedral is more than 400 years old. It was built between 1526 and 1561. The architectural style was Renaissance and Baroque. Now we are going to explain the history of this cathedral. During the reign of Carlos I of Spain, many constructions were built in the city. One of them, the Cathedral of Granada. The first project was carried out in 1563 by Enrique. He made a temple in a Gothic style, taking the Cathedral of Toledo as a model. Enrique Egas started the construction. However, it was Diego Siloé, who was the church for 1529 and 1563. He presented a new Renaissance project over the Gothic foundations. In this cathedral buried two monarchs. One of them is Isabel I of Castilla and the other Fernando of Aragon. Another curious fact is unknown general. It is in the old Virgin is the old chapel. It was brought by the Catholic monument to the cathedral. It accompanied protected the Eastern troops in the rest of the city. The grenade that the kid is holding is a symbol of a victory after the reconquest. En Viena hay 10 muchachas, un hombro donde solloza la muerte y un bosque de palomas disecadas. Hay un fragmento de la mañana en el Museo de la Escorcha. Hay un salón con 1000 ventanas. Ay, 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 toma este vals con la boca cerrada. Este vals, este vals, este vals. De sí, de muerte y de coñac, que moja su cola en el mar. Te quiero, te quiero, te quiero, con la butaca del libro muerto, por el melancólico pasillo, en el oscuro desván del lirio, en nuestra cama de la luna, y en la danza que sueña la tortuga. Ay, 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 ay. Toma este vals de quebrada cintura. En Viena hay 4 espejos, donde juegan tu boca y los ecos. Hay una muerte para piano, que pinta de azul a los muchachos. Hay mendigos por los tejados. Hay frescas guirnaldas de llanto. Ay, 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 toma este vals que se muere en mis brazos, porque te quiero, amor mío. En el desván donde juegan los niños, soñando viejas luces de Hungría, por los rumores de la tarde tibia, viendo ovejas y lirios de nieve, por el silencio oscuro de tu frente. Ay, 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 toma este vals del te quiero siempre. En Viena bailaré contigo, con un disfraz que tenga cabeza de río. Mira qué orilla tengo de jacintos, dejaré mi boca entre tus piernas, mi alma en fotografías y azucenas, y en las ondas oscuras de tu andar, quiero, amor mío, dejar, violín y sepulcro en las cintas del vals. ¿De qué me suena este hombre? Se me hace conocido. Quizás famoso. Pero sí es Lorca. Buenos días, señor Lorca. ¿Le podríamos enseñar nuestro barrio? Sí, lo único que la explicación debería ser en inglés, ya que mi amigo Cummings es americano. Ok, let's start. One important event that happened every year is Las Carreras del Darro. That consisting at all of monuments.
and this neighborhood was a key place for the gypsies. They settled here after succeeding all Europe. To finish, there are few caves inaugurated by Andalusians. And there is a museum. And there is a museum. That talks about caves. And you can visit. Yeah. Oh, thanks. That's Very Did you like it? Of course. To me, It's very interesting. Yep. Thank you. Let's go. Son de negros en Cuba. Cuando llegue la luna llena, iré a Santiago de Cuba, iré a Santiago. En un coche de agua negra, iré a Santiago. Cantarán los techos de palmera, iré a Santiago. Cuando la palma quiere ser cigüefla, iré a Santiago. Y cuando quiere ser medusa el plátano, iré a Santiago. Iré a Santiago con la rubia cabeza de Fonseca. Iré a Santiago y con la rosa de Romeo y Julieta, iré a Santiago. Oh Cuba, oh ritmo de semillas secas, iré a Santiago. Oh cintura caliente y gota de madera, iré a Santiago. Arpa de troncos vivos, caimán, flor de tabaco, iré a Santiago. Siempre he dicho que iría a Santiago, en un coche de agua negra, iré a Santiago. Brisa de alcohol en las ruedas, iré a Santiago. Mi coral en la tiniebla, iré a Santiago. El mar ahogado en la arena, iré a Santiago. Color blanco, fruta muerta, iré a Santiago. Oh bovino frescor de calaveras, oh Cuba, oh curva de suspiro y barro, iré a Santiago. ¿Seguro que quedaste hasta ahora? Que sí, deben estar llegando. Mira, ya llegan. ¡Ey! Lo siento por llegar tarde. Espero no haberos hecho esperar mucho. No problem. Hello, Mr. Coleman. Welcome to Wadi. How was the journey? Was it too long? Well, it was so far from Granada, so I thought the trip was... Then with the time and start. To begin, Guadix is a town from the province of Granada, which has about 10,000 inhabitants. From this, 2,500 lives in caves. This cave began to be built in 1500. The workers broke up the hills and they emptied them. Inside the cave, there is always a constant temperature, about 20 degrees. And the sound doesn't pass due to the clay of the walls. This place is a melting pot of cultures and civilizations which take you back to the time and place. And you, Mr. Cumming, will you live in this place? Well, I don't think so. I'm used to living in New York and I think it will be very difficult. But I will try for a time. Yes, it will be interesting.